Кыым YouTube каналыгар көрөөччүлэрбит, ааҕааччыларбыт, истээччилэрбит Боко барыгытыгар дорообо буоллун, тахсыбатахпыт ыраатта. Бүгүн биһиги икки ыалдьыттаах олоробут. Баҕа сорохтор истибикки билэрги буолуо бу күннэргэ Дьокуускай куоракка тыа сирин сайдыытын түстэһэр нэһилиэк диэн сугулаан ыытылла турар республика араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн бу тыа сирин туһа, тыа хаһаайыстыбатын туһа диэн өйдөрүнэн-санааларынан ыалдьар дьон кэлэн мунньахтаан сугулааннаан аастылар. Оннуттан кинилэр ортолоругар Сунтаар улууһун Күндэйи нэһилиэгиттэн икки киһи кэлэ сылдьар. Оттон урут түһэн эттэххэ, бу Сунтаар Күндэйитин туһунан Кыым хаһыакка буоллун, атын даҕаны көрдөрө-иһитиннэрэ средстволэргэ балачча уһуруллубута. Ол гынан баран көрөөччүлэр көрдүүһүлэрин диэбиккэ дылы бу сугулаан кыттыылаахтара күндэйэлэр холобурдарын тыа хаһаайыстыбатыгар нэһилиэк дьаһаҕар олоҕор дьаһаҕар холобурдарын истэннэр туох да олус сөхтүлэр өссө сиһилии истиэхпитин билиэхпитин баҕарабыт баһаалыста тутан кэпсэппэккит ээ бу хайдах кинилэр маннык уопуту маннык ситиһиигэ кэллилэр диэн көрдөспүттэринэн бу биһигин биһи кинилэри ыҥыран олорбута. Билсэн кэбиһин ол курдук Лидия Михайловна Сергучева Күндэйэ нэһилиэгин дьаһалтатын сүрүн исписэлииһэ, Алина Александровна Львова Сырдык аартык потребительскай кооператив толорооччу дириэктэрэ диэннэр. Оттон бары билэрбит курдук Сэбиэскэй Союз ыһыллыбытын кэннэ 90 сыллардаахха нэһилиэктэр бары араас-араастаан дьаһаммыттара. Ким эрэ кэмигэр таба туттубакка күн бүгүн даҕаны балаһыанньата оннун була илик. Кимнээх эрэ билигин даҕаны тугу эрэ дьэ хаҥа оҥоро айа тута сылдьаллар, оттон кимнээх эрэ таба уолу тайаммыттар. Үчүгэй баҕайытык этэҥҥэ үлэлии-хамсыы олороллор. Баҕар оттон идэтийбит онно манна сыһыаннаах билэр дьон күндэйэ холорун итэҕэйимиэхтэрин эмиэ сөп. Ол гынан баран бу күндэйэлэр чахчы үгүс нэһилиэккэ холобур буолар үтүө дьаһалынан олороллорун туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпитин баҕарабын. Онтон кэпсэтиибитин Лидия Михайловна эйиттэн хаҕылыахха онтон нэһилиэк дьаһалта үлэлээбитин балачча буоллуҥ. Нэһилиэк хас биирдии олохтооҕун этэргэ дылы ытыттан, куоскаттан аҕата сүөтэ алаан киһитигэр тиийэ эндэппэккэ билэҕин. Билэбин. Бэрт кылгастык кэпсээ эрэ төһө киһи олорору, ынаххыт сүөһүгүт ахсаана, оскуолаҕыт үөрэнээччитэ, детсадкыт, уһуйааҥҥыт хайдаҕа кылгас справка курдук этэ. То Сунтаар улууһун Күндүйэ нэһилиэгэ диэн эппитте били ааспыкка мунньахха этэн үөрдүбүттэригэр дылы чахчы таҥара бэлэхтээбит сиригэр олоробут. Ол курдук биһи нэһилиэккэ 830 киһи олорор. Ону туох күндэ улус кииниттэн 30 километрдаах федеральный Бүлүү трассатыттан 9 километр туора биһи нэһилиэкпититтэн дальше ханна да барбаккын. Онон сүрдээх компактнай, дэлэй, дэлэгэй сирдээх-уоттаах сиргэ олоробут. Оскуолабытыгар 129 оҕо үөрэнэр, уһуйааммытыгар биэһэн оҕо сылдьар миэстэлээх, бары туох баар тэрилтэлэр социально-экономическай инфраструктура барыта баар. Хаһаайыстыбабыт 230-ттан тахса хаһаайыстыба баар. Туох сүүсчэ, 105 пенсионердаахпыт. Бары тэрилтэ салайааччылара бары эдэрдэр. Тэрилтэбит салайааччыларын орто сааһа 42 саас холобура. Онон оттон эдэрчи перспективалаах бөһүөлэк диэн оннук үлэлээн хамсаан олоробут дьэ. Сүһүөх саала хас диэтэ сүбүдэ чуолкайдыаха. Тыһынча 269. Бу аҕа сүүстэн тахха нэһилиэк бөһүөлэккэ 1200-тэн тахса. Ити ата иһиттон атын нэһилиэктэр холуурдарын көрөр буллаха. Ити ата балачча элбэх диэн буолар. Элбэх, улууска элбэх саамай элбэх. Киһиэхэ киһиэхэ оттон биир сүүһүттэн тахсалыы тиксэр була киһи төбөтүн саанар тыырдахха. Оттон осына бу нэһилиэк туруктаах буолуута тугу кытта хитимнээхтинэн көрөҕүн Лидия Михайловна? Отон нэһилиэк туруктаах буолуута аан бастакыттан бу ыал хас биирдии ыал олоҕо байылыат буолуохтаах. Киһи хас биирдии ыал бэйэтэ хассыҥыга эрэллээх буолуохтаах. Эп ол оҥкулун оттон төрүт дьарыкпытыттан ылабыт сүөһү иитиититтэн диэн мин толкуйдуубун. Ити биһиги бу маннык олоххо кэлбиппит сигинэн олох ыраахтан силистээх-мутуктаах. Ол курдук буоллаҕына ити сүрдээх ыһыллыы-тоҕуллуу тоҕуһун сылларыгар биһиэхэ бастакы баһылыгынан үлэлээбит Борис Никифорович Егоров сразу үс сыл тэриллибит күндүһэ совхоһу ыспыта. Ыһан олох били саамай улахан туох кэмигэр ыһыллыы кэмигэр ыһан таба уолу тайанан туох баар үс сыл устата совхоз тэриллибитигэр мунньуллубут баайы сүөһүн аһы барытын биири да ханна да таһыгар таһаарбакка нэһилиэк дьонугар түҥэппитэ. Ол база буолбута материальный. Ол базаттан саҕалаан бу маннык ситиһиллэн кэлэн ол кэнниттэн элбэх баайын ылбыт дьон көттөрү барыыгын баар бу дьиҥинэн. Ол гынан баран били. Бу миэнэ, биһиэнэ, мин бэйэм киэним, бэйэм олохпун бэйэм оҥостобун диэн өйдөбүлгэ уонча сыл мясорубкаланан, этэргэ дылы эриллэн, буһан-хатан баран дьэ сайдыы саҥа суолугар киириилэр тобуллан барбыттара. Онон мин саныахпар олох ыал бигэ турук, нэһилиэк бигэ туруктаах буолуута бу хас биирдии ыал туруктаах олоҕуттан аҕаланар уонна төрүт дьарык сүөһү ас баар буоллаҕына онтон тахсар диэн. Итиннэ бу биири суол кирдэхмити эһиги күндөйө хопхуос буоллаҕына элгэ элгэ уордьаннаах элгэ хопхуос отделениетын быһыытынан үлэлиир олордоҕуну. То үйэ хас тухары бу биһэн сэттэ сыллаахтан Элгээйи сопхуос Ленин орденнаах Элгээйи сопхуос отделениета диэн эп. Онтон 85 сыллаахха тоҕо эрэ туруорсаннар Сунтаар сопхуоска барбыттар. Ол онно 5 сыл буолан баран Сунтаар сопхуостан 5 сыл олорон баран тоҕуһуон сыллаах олох дьэ туспа бэйэбит сопхуос буолабыт диэннэр сопхуос тэриммиттэрэ тоҕуһуон сыллаахха. Онтон үс сыл үчүгэй баатык үлэлээбиттэрин кэнниттэн били дьон өйө-санаата буккуллан уже экономика ыһыллан барбыта дии тоҕуһуон сыллар. Ол кэмҥэ хайда эрэ хаҥа хаһаайыстыбаннааһын форматын ылыныы кэмэ тирээн кэллэҕэ дии. Онно бастаан коллективнай предприятие тэрийбитэ, онтон букка барыларын ылан олох биирдии ыалынан бааһынай хаһаайыстыба дьиэ кэргэнин ыһан кэбиспитэ. Дьонно баар этэ дьаххай утарсыы, өйдөөбөт буолуу, буккуллуу, киһи өйө-санаата уларыйыыта. Ол, ол кэмтэн хаҕаламмыта барыта. Оччолорго ити төһө сүөһү баар этэй уонна билигин ити тыһыынча икки үс буолан турарый? Ол хаҕананнырык буоллаан икки тыһыынчаттан олох буолна этэ. Олох элбэх этэ. Чэ мин билигин бу диэн этэр кыаҕым ылгы да ахсаана элбэх этэ, үһү ахсаана да буолна этэ. Уонна ол барыта биир дэнчирээбэккэ олохтоох дьоҥҥо түҥэтиллибитэ. Уонна ханна да буолбатаан курдук чэ хороҕойдуу өйдөөмө буолан баран, холоро кырдьаҕастарга кырдьаҕастарга биирдии тыһыынчанан харчы бэриллибитэ улаҕана. Баайда хопхуос баайыттан үлэлээбиттэриттэн уонна буолларына сүөһүлэрин эмиэ кырдьаҕастарга бэртэлээбиттэр уонна улууспалаахтарга эмиэ сүөһү биэрбиттэрэ. Холобура, олох хопхуоска сыһыана суох дьоннорго баайтан ордон ол ата баай элбэх буоллаҕа дии. Биэрбиттэрэ эһэм. Онон буолла били, конечно, недовольнай, оннук маннык баар буо дьиҥинэн. Ол ол хаҕаны киһи өйө санаата ол баалаабат ону, ол хаҕаны бириэмэтин оннук этэ. Ол кэнниттэн ол олохтоох бааза буолбута. Бастакы баһылыкка отонно хиспаппаллаххына араас программалары ылынан Онтон үлэни хамнаһа сүрүннээбит. Онтон буолла кини ол кэнниттэн ол ыһыллын бараммыт ото бары баайдан аҥааллыылар, бары тутан олороллор. Ким эрэ 30 сүөһүлэннэ, ким эрэ үс сүөһүлэннэ уонна ким эрэ күнүнэн хорчуоппалаата, ким эрэ ииттэ, ким эрэ кыттыста, бэйэбэлэр оннук хайааһын хамсааһын барбыта. Онтон кини буолла сразу нэһилиэгинэн бүт Нэһилиэгинэн сайдыы диэн республикаҕа концепция суруйбута бастакыннан буолуо. Ол концепцияҕа сурулларынан хас биирдии ыал экономика били семейная экономика диэн тахсыбыта. Ол ону аҕалаабыта. Ол иһин буоллаҕына биһигитини холобур дьаһалта үлэһиттэрин олох хорудахтаан туран 4 сыл устата анализ оҥорбуппут. Анкета толотторобут уонна төһө хортуосканы ыллыҥ, төһө куһу иһиэтиҥ, төһө балыгы балыктаатыҥ, Төһө сирэһин моркуобуна үргээдин. төһө дьэдьэний, төһө моонньоҕонуй, төһө пенсиялааххыный, хамнаһыҥ хахый, оҕо пособиета бүлүүс мөһөөк, төрдө хоккуобаайын диэбит. Бүс бүтүннүүтүн дохуотун бартын. Уонна төһөнү иһиигини иһиигэ диэн. Да, конечно, бастаһы билээбэттэр этэ. Ону Кэлэн хасыһан бардыгыт. О, ыйытабыт боҕонтон кэллэхтэр ону эн туган кыһалҕатарын ыйытаҕын диэн баардык. Онто кэнникинэн үөрэнэн тойон быйыл хортуоска буһуруйаҕын да түөрт куул ыллым, аҕыс куул ыллым дии сылдьар дьоннор баар буолан хаалбыттар. Бу биэс куһу өлөрдүбүт, бу маннык биир куул балык кэллэ, биир буһарыы балык ылбыттар үһү диэн ону били оннук үөрэнэр киһи өйө санаата. Ол түмүгэр? Ол түмүгэр буоллаҕына анализ тахсыбыта. Бу ыал төһө дохуоттааҕый, төһө ороскуоттааҕый, олох кыаммат ыал төһөнүй, кэм да кыаныах, бу бэлтин бултунан аһаныах кыан ыал хайдаайды техника уонна бу ыал бу маннык туруктаах буолуутугар дьэ бу ыалга телевизор баар буолуохтаах, массыына баар буолуохтаах, мотоцикл, велосипед баар буолуохтаах, дьэ бачча наскыы, бачча ыал дьиэлээх дьоҥҥо бачча наскыы, бачча таҥас баар буолуохтаах, постельное белье диэбит курдук барытын аахпыта экономически. Ол экономист буоллаҕа дии. Би ону бастаан уруһуй эрэ курдук ылынар этибит кистэр буолбатах. Онтон кэлин уонна хаамай туох диэн эппитэ Киһиэхэ ыал туруктаах буолан олоруутугар, нэһилиэк туруктаах буоларыгар хас биирдии нэһилиэк олохтооҕор биир сыалай тоҕус төбө сүөһү, ноль сыалай тоҕус төбө сылгы баар буоллаҕына, ол төбө баар буоллаҕына ол нэһилиэк хаһан да эстибэт диэн этэр этэ кини. Ити ыһыппара миэхэ тоҕо эрэ киирэн хаалбыт, ону хибилиэн оннук уоттаан көрдөхпүтүн тиксэрэ. Ити 30 сыл буолан баран. Ол иһин кини били. Өтө көрөн маннык суоттаабыта. Им биир туора экономическай ааҕыы баар буолуохтаах эбит диэн мин ол аҕаттан. Дьоттон тубутун ылан иһэн аһаан ыһан-тоҕон били ынырык ыарахан кэмнэр устудьуон бөҕөтүн оҕо үөрэххэ киирэн баран били хамнас кэлбэт алталыы сэттэлиийдээх хамнас кэлбэт кэмнэригэр дьэ дьоннор ол аҥардас ынахтарыттаан ийэлэр барахсаттар ол тыһаҕас өлөрүн атыылаан хоччоппалаан онон оҕолорун иин үөрэттэрбит ол оннук кыаммат ыаллар оҕолоро кыайан үөрэммэккэ тохтоон хаалбыт иин түгэннэрэ бааллар оттон ханна баҕарар буоларын курдук но Син биир бу баар ата баар тииһимдьилээх. Ким да оннук хаалан хаалбаппын. Син биир бааргар бэрсиһэ олороҕун, ылсыһа олороҕун, дьахай бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһүү барбыта. Оттон бюджет тэрилтэлэрин аахсыбатахха оттон бу Күндэйи нэһилиэгин иитэн аһатан олорор биир сүрүн тэрилтэ дьону эргэнитин нэһилиэгэр буолу өссө улуус таһымынан, республика таһымынан тахсан быһырдык аартык потребительский кооператив буолар. Бу хайдах тэриллибитэй? Хайдах итинникэ кэлбитэ? Оннуттан оччолорго буллана барыта биир кэлим соҕотуопкалааччы заготовитель диэн баар этэ. Онтон эһиги бу туспа баран, туспа нэһилиэк иһигэр киирэн ити хайдах кыаллыбыт суолуй уонна хайдах тэриллибитий? Ити буоллаана туох. Онтон чоһуннук олоруу барда. Бу бастакы баһылыкпыт оттон кырдьаас киһи иһэринэн уже уларыйбыта. Онтон атын баһылык кэлбит. Онтон дьэ Син биир сайдыы хайа эрэ өттүнэн барыахтаах салгыы буолан хаалбыт бу туох уларыйыы барыахтаах бо дьон-сэргэ кэтэһэр, көлүөнэ көлү холбуйсар, дьон кырдьар. Били тоҕуһуонус сылларга олох эрдэринэн үлэлии хамсыы сылдьыбыт дьоннорбут уже биһиэхэ аксакааллар кырдьаҕас дьоммут буолан хааллахтар. Уна 2005 сыллаахха хаҥа баһылык талыллар. Ол талыллан баран кини бу эрдэтээҥҥи Борис Никифорович үлэлээбит бу программаларын нэһилиэгинэн бүттүүн оҕо иитиитигэр диэн программаны өссө суруйбута Борис Никифорович уонна туох баар нэһилиэк тэрилтэлэрин барытын бары биириттэн оҕону кыратыттан дьиэттэн иитиэхтээхпит диэн олох өй-санаан укпут оскуолаҕа тиийэ оскуола экспериментальнай площадка буоларыгар республика кэлэн бэйэтэ көмүскэспитэ диэбиттэр кытта ол оннук хаалбытын бу саҥа тыллы 2005 сыллаахха талыллыбыт баһылык Андрей Васильевич Никитин таба тайанан ылан баран дьэ салгыы нэһилиэги тыа хаһаайыстыбатын сайыннарабыт диэн олох хара маҥнай үлэҕэ киириэҕиттэн программатыттан унаһаҕалаабыт уонна талыллан баран экономиһин эмиэ эдэр бу бэйэбит биир дойдулаахпытын экономиһинэн эдэр эмиэ салайааччыны ыҥыран ылбыта уонна Нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыыта диэн программа оҥоһуллубута. Туспа. Туспа саҥа ол аҕынааҕы бот уже ол эргэрэн бүттэ биир. Ол иһин саҥа нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыыта диэн биэс сыллаах программаны оҥорон бараннар, кинилэр бу эдэр дьоннор улахан халайааччылар уже хаҥа өйүнэн ханааннан бу уже тоҕуһун сыллартан икки тыһыынча уонтан тахса сылаастаҕа дии олох уже уларыйбытын кэннэ. Ону хуруйан бараннар нэһилиэк эбиэтин депутаттарыгар бигэргэттэрэллэр и бу юридическай күүстээх документ буолан хаалар улууска. Бу манна кинилэр толкуйдааннар кырдьаҕастары бу элбэх сүөһүлээх астаах дьоннор токкуйдааннар бу биһиги хаччыбыт үүттэн бүлэлээн ылыллыбыт эппит үүппүт хаччытын туттаран аһаары гыннахпытына единый заготовительга бара турар Һунтаарга киирэн бөһүтэн иҥэн хаалар нэһилиэккэ тугу да туһалаабат онон туспа барыахха диэн толкуйунан ыланнар ол докумены тутаннар туппутунан дьэ кооператив тэрийэбит диэн туран кэлбиттэрэ ол кэмҥэ биһиэхэ бэйэтин дойдутугар бу пенсия тахсан баран ыраах Халыматтан бу Розалия Олимпиевна Иванова диэн сүрдээх уопут таах, тэрийэр дьоҕурдаах, олох били производственник киһи диэн кэлбит. Ол ону кытта сүбэлэһэннэр дьэ баһаалыста маннык тэрийиэххэ, үлэлиэххэ, атаҕар туруоруохха диэн дьэ старт онтон аҕаламмыта. Бу 2009 сылтан. Бастаан онтон Андрей Васильевич биэс сыл бүтүүтэ киирэр. Онтон иһин алта сылга толкуйдаан оҥороллор. Эмиэ бу хайдах баары-суоҕу балаһыанньаны билсэр. Ол кэнниттэн дьэ 2008-тан сүүрэн гынан учредить гынан деловойдук дьэ бу Розалия Олимпиевна салалтатынан кооператив барбыта. Бэйэбит туспа заготовитель буолан нэһилиэккэ бэйэбитигэр кооператив тэринэн дьону эһэргэ бэйэбит дьоммут сүөһүтүн мунньан тэрилтэ оҥорон ол үүппүт аспыт хаччыта нэһилиэккэ хаалан нэһилиэк туһатыгар хаччы үлэлиэхтээх диэн принцип бастакыта этэ. Биллэн турар кэмигэр утарылыһыы бөҕөнү көрүстэҕэй. Олох ыарахан этэ отой. Олох улуустан хаалан утуох хэп онно хаамай төһүү күүһүнэн поддержка буолбутунан иннэ туох этэй диэ. Ол кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын боломуочуйата нэһилиэктэргэ бэриллибит кэм этэ. Именно нэһилиэктэргэ. Нэһилиэк бэйэтин тыа хаһаайыстыбатын боломуочуйата нэһилиэккэ баар этэ. Ол ону туһанан, бириэмэтигэр сөпкө туһанан, бу. туох программа оҥорон ол онтон тахсан барбыта. Онтон билигин боломуочуйа суох. Ол иһин билиҥҥи киһи ылла даҕаны ону оҥорбот. Билигин полномочия улууска баар. Онтон дьэ кооператив тэриллибитэ, Розалия Олимпиевна бэйэтин тула эмиэ эдэр кадрдары мунньан ол саҕана аҕыс оҕо кэлбитэ куораттан. Үөрэҕи бүтэрэн баран манна үлэлии сылдьыбыт оҕолор ол экономистан саҕалаан бу кооперативка дьэ аҕыс оҕо аҕыс тоһуох бөһүөлэккэ бөһүөлэккэ но хим бир хим бир тыа хаһаайыстыбатыгар холобур Алина Александровна куораттан тиийбитэ бухгалтер быһыытынан кини манна диэн эттэххэ бу күндээни күндэйэ гыммыт күндэйэ төрүччүтүн суруйбут Михаил Савич Львов сиэнэ Михаил Савич бухгалтер үйэтин тухары ааҕан суоттаан үлэлээбит ол дьоҕур олох бэриллибит киһитэ онон бу билигин тэрилтэни халайан бастакы бухгалтер буолар аахпыт уоттаабыт барытын оҥорбут атаҕар тэбистэҥҥэ Розалия Олимпиевна ииппит үөрэтэн таһаарбыт солбуйааччыта онон кини билэр Алина эйиэхэ иидиэххэ бэйэн Бэйэмтэн төрүт уус күндэйэҕим буоллар. Ол гынан баран манна куоракка кэлэн этэргэ үөрэнэн бараҥҥын манна хаалан хаалыаххын эмиэ сөп этэ. Сөп этэ. Тоҕо тоҕо ханааттан ити тыаһыгар барбыккын уонна билигин оттон барбытыҥ балачча ыраатта диэтиин олохсуйбутун. 15 сыл буолла. 15 сыл буолла. Тун үөрэхпин бүтэрэн бараммын алҕаска дьоммор күлэ дитиэ дьоммун үлэ көстөн хаалбытар кирбитим. Оттон бастакы киирээһин, үлэҕэлии киирээһиним диэн мин кыратык опыт бу үөрэхпин бүтэрбиппинэн опыт ыла түһэн бараммын, куоракка бараммын үлэ буламмын үлэлиэм диэн санаалаах киирбитим. Аха, киирбитим. Онтон буоллаҕынан икки үлэлии сылдьан 2012 сыллаахха Ол хаккачы программа баата ди ИЖС программа. Федеральный. Тыа специалистерин Тыа үлэһиттерин дьиэлээһин. Дьон усуха кирбиппитигэр Корнилова Надежда Юсуфовна олох остолотом сен каспите. Олох эһи маннык специалистер эдэр специалистер хаалыктааххыт дойдутур хаалыктааххыт диэн олох дьиэтэ тутун да хабаас диэн касте. Оны истэн, истэн барым, иһиттим дуу, истибэтим дуу диэн баран биир ыал иһигэр туттаммын дьиэбэр киирэн олорбутум. Ол 12 сыллаахха уонна күн баччатыгар үлэлии олордохпут. Вообще күстэнэн хаалларбыттара дуу? Оттон күстэринэн диэххэ дуу? Хамнас ымсыыран хаалбытын дуу эбэтэр Отон улахха хамнас көрөөччүлэр баарын диэхтэр еще. Хамнаспыт улахха 5 тыһыынча этэ. Олимпиаданы 5 тыһыынча хамнастаатыбыт онтон Олимпиада бэйэтэ эттэҕэ дии, кыра хамнастаахпытын хайыыгыный диэн. Уох миэхэ опыт эрэ наада диэммин кэлбитим. Аха, уонна буоллаҕынан туох бу мин сельхозтан эмиэ били эдэр специалистэргэ диэн көмө хаччы баара дии туохха Ыйга. Аха, ыйга уонна тыһыынча этэ үрдүк үөрэхтээхтэргэ. Билигин да ол программа үлэлии турар. Аха, онно эбии гынан мунутун үлэлээбитин хаалаатахпыт дии. Онтон мин кэннибиттэн кэлбит эдэр специалистар эмиэ бары дьиэнэн уотунан хааччыллыбыттара, оттон эмиэ бары төҥнүөхпүт диэннэрэ кыра бириэмэ үлэлии киирэн бараннар ким бүтэ билиҥҥи дылы тутуспутун чөбөтүк үлэлии сылдьыбыт. Бу билигин хырдык аартык туһунан аайах тылынан билиһиннэрэр. Бу туох тэрилтэний, төһө үлэһиттээххитий, тэрилтэһин өссө тускул диэн эмиэ баар. Итини хырдат эрэ. Бу тэрилтэбит 2009 сыллаахха ол 15 улахан хаһаайыстыба тэрийэн тэрийбит учредитель тэрилтэтэ буолар. Билигиҥҥи туругунан 72 чилиэннээхпит. Ол иһигэр аҕыһа ИП буолар. Манна 15 ассистированный чилиэннээхпит. Бу дьоннорбут бары үүт туттаран дохуоттанар дьоннор буолаллар. Бу манна 39 тыһыынчаны ылар дьоннор ыаллар киирбэттэр. Бу күндэй үрдүнэн 11 11 ыал 11 ыал 39-унан төбөннөн ылаллар, төбөтүгэр ылаллар. Уоннааҕылар бары Уоннааҕылар бары үүт туттараллар. Бу кооператив кооператив чилиэнэ буолалларын быһыытынан бары үүт туттаран дохуотанан олорор дьоннор буолаллар. Туохха бу 2010 сыллаахха улахан торсыынан оттон бу переработканы бэйэбит ылбыппыт. Бастаан оттон единый заготовитель оһохха ынырыктуох буолла дии күүстээх туохтаах наһаа ыытыахтарын баҕарбатахтара даҕаны бу Розалия Олимпиевна Андрей Васильевич оттон күүстээхтик туруорсаннар уонна олоххо ревизордар наһаа сылдьаллар этэ ревизия наһаа кэлэн проверкалаан барартан. Олор ынырык күүстээх күүстээх туох биэрбиттэрэ эмиэ көмө имэ биэрбиттэрэ. Өйдөбүлү. Өйдөбүлү биэрбиттэрэ. То уонна бу нэһилиэк хаччата, нэһилиэк үлэлиэхтээх диэн санааннан бу арахсан барбыппыт. Онтон кыайыахпыт сүүйдэх алгы үлэлиэхпит диэн санааттан буоллаҕа. Ону бэйэлэрин да туһугар ылан бараннар ыһыктынан биһэн төттөрүтүн туһаныахтааҕар ыһыллыбыт холобурдар эмиэ бааллар диэн. Бааллар ону итиннэ олохтоһоҕолоон бэлиэтиир наада. Биһиги ол бастакы салайааччыбыт Розалия Олимпиевна Иванова дьиҥнээх производственник. Ол саҕана кини 34 сыл стажтаах этэ. Аҥардас тыа хаһаайыстыбатыгар олох хара оскуоланы бүтэриэҕиттэн Күндэйэҕэ ыанньыксытынан аҕалаабыт, Верховный депутата буола сылдьыбыт, тыа хаһаайыстыбатын факультетын бүтэрбит, барытын ол эйгэ үлэлээбит буолан кини били кини билэрэ, хатыыра, уопута бэрт буолан уонна олох хайдах олох утаппыттыы бу маны тэрийиэхтээхпин нэһилиэгим туһугар диэн патриотическай санаан саамай улахан оруолу ылбыта. Онон человеческий фактор диэн баар, кадры решают все диэн баар. Уонна бу кэлбит оҕолорун олох бэйэтин оҕолорун курдук үлэҕэ такайан этэрдик опыт эрэ ылыам диэбитим диэн. Уонна ол до того Махлымар Розалия Олимпиевна салалтатыгар кини өйүгэр санаат, кини өй санаа уктаҕа дии. Олох туора дьоннор сылдьан эрэннэр оҕолоруом диидин ыртыы бу барыта бэйэтин оҕолоро дииллэр эбит атын нэһилиэккэ бардаҕына. Били уолаттар ити Коляны, Алешаны барыларын эргэ бара бэйэтин оҕолорун батыаннара сылдьар дииллэр эбит ото оннук. Оннук барыларын такайтаан биир санааҕа түмэн били кэнники даҕаны кини билигин олох баларын патриотический били ол үлэбитин салҕаатырбыт диэн үлэлии олороллор холобур. Хас үлэһиттээххит? Билиҥҥи туругунан Ырдык аартыкка хотон хотон үлэтигэр 14 үлэһит баар. Тускулга 12 киһи үлэлиир. Уонна халайар аппараакка үс киһи. Ону таһынан ону таһынан Байдам диэн маҕаһыын Эмиэ ООО буолар, учредительный эмиэ ырдык аартык буолар. Онно 4 киһи үлэлиир. Уопсайынан отуттан тахса үлэһиттээхпит. Мантан 19-ха дьордонугар лыһаастаах дьоннор буолаллар дии. Бу барыта уонна олохтоох дьон дуу эбэтэр атын иһиттэн кэлэн Отон кэлии технологпыт кэлии киһи мин кэннибиттэн кэлбитэ. Кини оттон бэйэтэ 2 тыһыынча уон уонга кэл уон үскэ кэлбитэ. Уон үскэ. Аха кэлбитэ. Оттон эмиэ үс үс биэс дьиэ маһын атыылаан баран олох көһөбүн дии сылдьан балааннана сылдьан билигин дьиэ туттан эмиэ хаалан Улахан улахан дьиэлээх эмиэ жилище программа. Жилище программа. Ити жилище программаны биһиги нэһилиэк туһанан хүрбэ тоҕус ыал тиэ сотунна. Ити бэрт кылгас кэмигэр. Былгас ити кылгас кэмигэр. Күндүөлэр аһары элбэх дьиэни туттаннар бобуллубуттар үһү диэн. Урахтар эмиэ бааллар этэ холобур. Олус элбэх дьиэни туттубуттар диэн. Ылгалах эттэри аҕысты дьиэ киирэ турбута түөттүү. Билин аты стабильно икки биир икки дьиэһин биир киирэ турар, но ол программа суох. Но бу эдэр ыаллар, эдэр оҕолор дьиэ тутталлара ити туох да дьахайдаах улахан көмөлөөх программа этэ. Бу олох үөһэттэн сэттэ үс, биэс сүүстэ сэттэ үстэн аҕалаан мөлүйүөн түөрт сүүскэ, мөлүйүөн сэттэ үскэ дылы элбэх дьиэ кэргэннээх буоллаххына босхо хаччы кэлэр. Ол иһин дьиэлэрин олох үтүктүспүттүү благоустройстволаан туох баарын барытын баар оҥорон кыраһыабай гынан туттуталаабыттара. Ону олох Розалия Олимпиевна итиннэ оннук баар, манна маннык баар, бу мантыбытын аҕалан биэрэбин, итини гынабын диэн барыта оннук через бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ аны ким эрэ кооператив рабочая, ким эрэ уоппара, ким эрэ ол технолог, туох да үс бэйэлэрэ улахан ат эккирэтэр дьиэлэнэн билин сүрдэ кэргэнэ главный ветврач эмиэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ чөбөтүк олороллор. Ити хас сылтан мэттэҕэ дьиэ программата киирэн барда этэй? Бастакы программа эн кэлбитин эн эн иккис поток этиҥ. Онтон кэлбит. Онтон бэттэх тутуллубут дьиэлэр бары толору хааччыллыылаахтар. То почти бары, бары үстэрэ. Бары кэриэтэ. Бары кэриэтэ, бары кэриэтэ. Ити дьон өйүгэр санаатыгар Хорох дьонно билин даҕанаттан тыһиригэр оҥостоллор гынан баран холор толору хааччынныыны киллэрэр кыахтара суох буоллаҕа дии. Ол аатыттан Оннук дьон оннук таһымҥа тиийэригэр эрдэттэн оннук өй-санаа олохсуйуута бэлэмнээх буолуу оннуттан уопсай олох таһыма ирдэбилэ оннукка эппиэттиир эрэ буоллаҕына инниккэ тиийэр дии саныыбын мин. Бу манна били холобура дьиэ туттабын диир оҕо да эдэр да киһи кырдьаҕас да киһи оттон мастаах буоллахпа туттабын диир буолбат да туттар онтон үбүн харчытын барыта уһуоттуур бу түннүкпэр бааммар бу муостабар бу харайбар болбуорбар диэн онтон Бу государствоттан босхо харчы кэлбит олох киниэхэ били дополнительнай күүһү биэрэр ба. Ол иһин кини Бу дьиэбин үчүгэй оҥостуохтаахпын диэн толкуйдуур. Ол кэмҥэ ровно атын да сирдэргэ били благоустройстволаах дьиэлэр туттуу аҕаланан барбыт. Оны иилэ хабан ылан, бачча хаччыны туһанан биһи үчүгэй дьиэни оҥостуохтаахпыт диэн олох буум курдук буолан, дьиэ барыта благоустройстволанан барбыта дьиэ олобура. Онтон душ да турара тоҕо куһаҕаный, муспа судомойка турара, унитаз баара олох үчүгэй батта. Оннук үтүктүһэн барбыттара олох. Босхо хаччы баар буолан. Сөп, онтон ити кооперативтэргэ төнүннэххинэ дьон производственнай уонна потребительскай кооперативтэри үчүгэйдик быһаарсыбат түгэннэрэ эмиэ баар. Не баһаал Сталинен быһаарара. Туох ортолаахтар ити? Биһи бу Розалия Олимповна аатынан ырдык-артык потребительскай тыа хаһаайыстыбатын потребительскай өҥөнү оҥорор кооперативтин буолар. Именно өҥөнү оҥорор диэн киирэ обслуживающий. Эп ол аата биһи бу дьоҥҥо тугун өҥөнү оҥоробут. Сүөһүтүн көрөн биэрэбит. Сүөһүтүн көрөн биэрэбит, комбикормнарын централизованно аҕалан биэрэбит. Олор сылын аайы аҕыһын тонна комбикормнарын аҕалан биэрэбит. От иннигэр хэлээркэ диэн курдук били тоннаны аҕалан биэрэбит. Уонна Самое главное бу бу түмсэн үлэлээһин биир үтүө өрүтэ буолар һыанан аччатыы. Инник гынаммыт биһи холобур туох да посреднига суох быһа аҕаламмыт дьоммутугар атылыыр буоллаа дии транспортнай эрэ эбэн бараммыт уонна бу холобур комбикормнарын ыһылы устата үүттэрин хачатын уутугар төһө баарылыктарын эптиэн. Үт хачытын хотугар бэйэлэр ыланнара. Отон уопсанан бородукция хыанатыгар хыана хыананы бэйэҕит эмиэ олохтугут сыыспат буоллахпына. Переработкаҕа. Переработкаҕа. Онтон холобур чэмин туох диэн этэ Билигин Дьокуускай куоракка арыы киилэтэ балтараа тыһыынчаҕа тиийэ барар, ким хайда талбытына хыналыыр, Хунтаарга атын да иһэргэ эмиэ араас-араастык халбаҥныыр, иһиэнэ буллаҕына холобур күндэйэр ыыта 9 бүүһөҥ атыыланар. Итини хайдах тутаҕыт? Уопсанан хыынаны хайдах тутарга ти? Хунтаар улууһугар биһиэхэ биэс заготовитель бар. Биэс заготовитель бар. Ол иһин били здоровая конкуренция диэн бар дии. Оннук оннук үлэлиир биһиэхэ холобур. Аха, бу ким эйиэнэ эйиэнэ бачча ыарахан банныһынан түһэриҥ, анныккының диэн бэйэбит испитэрмэ кэсэтэйп була заготовителлэр. Аха, ол иһин онон да онон даҕаны ол хынабытын тутан барабыт диэхпитин Онно буоллаҕынан бу кэнники сылларга 2019 сыллаахха бу Минсельхозтан эмиэ гран ыламмыт, граҥҥа киирсэммит автоклавлан турарыммыппыт. Бу ол автоклавпытыгар бу алта ыйдаах натуральный үүт оҥорон таһаарабыт. Онтукабыт холобур хаманаҕатык барар буолла. Ыһылга биэһэн тонна былааннаахпыт. Быйыл онтукабытын толоруохтаахпыт диэммит ханалаахпыт. Ол холобур арыы хүрбөйүс килэ үүттэн кэлэр буоллаҕынан холобур үүтүҥ бэйэтинэн атыланар буоллаа дии быдан барыстаах. Ол иһин даҕаны биһи ол Ыһынабытын тутан олоробут. Пока. Ото дьиҥэр ол атаатын даҕаны хаһаайыстыбалар ыһыыланан инник тутан олоруохтарын сөп эбиппэт. Отон үлэлэтэхтэринэ ха? Дьэ тоҕо диэккэ. Көркүлүү курдук эттэк. Осан туох продукцияны оҥорон таһаараҕыт эһиги? Оо тускулбут биһиэнэ 13 араас продукцияны оҥорон таһаарар. Ол курдук оттон арыы, сүөгэй, үүт, алтай болдьохтоох үүппүт, йогурт, кефир, сыр, творог уонна главное тушенкабыт буолар. Бу ынах, ынах сүөһү этиттэн тушенка оҥорон таһаарабыт. Тушенканы уонна ити сыыры хакааһынан оҥороҕут дуо эбэтэр хайдах быһыылаахтык постоянно оҥорон онно манна иһин атыыга бараллар дуо? Аһата тушенканы ол эт эт сырье баар сырье баар буоллаҕына оҥорон таһаарабыт. Олохтоох эт уонна кылаан. Бэйэбит олохтоох эппит погосто оҥоһуллубут олох били оҕо сылдьан маннык тушенканы арыйан иһиччибитчэ. Аха, ол курдук. Амсайбытым наһаа үчүгэй. Аны туран, мунньахха сылдьыбыт ити нэһилиэк мунньаҕар форумуга сугулаан сылдьыбыт дьон көрдүһүүлэрин өссө биирии иитиэхтээхпин, эһиги бородууксуйаҕытын Москваҕа кытта тиийэр диэн. Ити итинникэ хайдах тиийэҕитий? Хайдах итистигитий? Вот эти туох били этэрбэс араадьыта диэххэ дуу. Норуот араадьыйата. Аймах Бу биһи продукциябытын буоллаҕынан Бу аҥардас таһыллы ыанарыттан хаҕалаан дии таһалларыгар тиийэбит улахан болҕомтобутун уурабыт. Бу манна трехстепенчатай очистканы барар, холобур туохпут, уонна лабораториябытын олох күүстээхтик үлэлэтэбит. Олор кирдээх үүтү олох туппаппыт. Аха, онда уонна ити хайылыктарынан тахсан лабораммыт үлэлиир. Үлэтин күүскэ ыытар. Ол иһин продукцияҕа оннук туппутун, болҕомтобутун уурар буолламмыт качествоҕа күүскэ үлэлиибит. Ол иһин бу биһи продукциябыт ынырыктык хамаҕатык барар. Оттон бу Күндэй арыыта диэн оттон урут-уруккуттан бренд буолар. Аха, дьоннор бары билэллэр, истээннэр билэллэр. Ол иһин ти Москваҕа тиийэ хакастаан ылаллар. Бэйэ-бэйэлэрит. Күнү отто бу реклама буолбатах диэн ханатыаҕа баҕарыллар. Реклама буолбатах. Бүтүн республиканы хааччыйарга суох. Оттон туох буоллаҕа ити ити үүт ас барыта от-мас үүнэр эрэ буоллаҕына кэлэр уонна оттон хирдээх уоттаах эрэ буоллах. Сир боппуруоһа билигин оттон ханна даҕаны тыын кыһалҕа ол чааһынай да дьон кэлин сүөрэммит чааһынай дьон буоллун, хаҥа тэриллибит хаһаайыстыбалар буоллуннар сир боппуруоһа хытыы боппуруоһа иһэ хайдаҕа күндэйэн нэһилиэгэр дии. Хайдах тэринэн дьаһалалар оҕото? Эрдэ эппитим курдук Күндэйэҕэ туох да дьахайбах сирдээх оттонор ходуһа буолунай. Ону буоллаҕына ити тоҕуһун эмиэ он тоҕуһун үс сылга тиийэбит ол онно олох сири барытын дьону били ыһары ыһаллыы барарыгар барыларын сирдээн ыппыттара. Холобура төһө сүөһүлээххиний төһө сүөһүлээххиний да соччо сирдээх барбыта барбытыҥ бары ыыталаабыттар. Онтон сүөһүтэ суох дьоннорго биирдии хаачыстыба иккилии гааны биэрбиттэрэ. Иккилии түөртүүгэ уонна Күндэ таһыгар олорор, только Күндэйэттэн төрүттээх дьоннорго холору Сунтаарга, куоракка олорор хайбылыанньаласпыттар эмиэ маннык дьонноро баалларыгар бары иккилии гааны ылбыттар. Онон киһи барыта иһирдээх маҥнай араҕыстаҕа дии. Бары иһирдээхтэр. Олох бары сүүрбэччэ километрдээх эринээн, сүүсчэ километр, алтыанча километрдээхинэн бары иһирдэнэн бары ылбыттара. Дьэ уонна буум курдук барыта докуменнаммыта. Ол, ол докумуон, олох ол бу сирдэрин хаамайтан үчүгэй эбитэ ду, куһаҕан эбитэ ду, ол крестьянское хаһаайыстыба бааһынайдарга бэриллибит сирдэрин барытын пожизненно наследуемое владение диэҥҥэ оҥотторбуттар үһү. Онуттан дьон кэлэр-барар, суох буолар, ыһыллар, тоҕуллар, ол бааһынайдаабыттартан билигин үгүстэрэ суохтар. Но сирдэрин докуменыгар пожизненно наследуемое владение баран хааллаҕа дии. Ол гынан баран быллаана Дьэ, били бэйэтэ компактнай нэһилиэк буолан уонна сүөһү иитиитин тутан олорор буолан, били сир холоро барбыт дьон сирин ылан бэйэ сиргэр биэрии маннык чааһынайдар сирдэрин бу киһи барда, бу киһини бу киһи биэриэххэ игин диэн син биир хаҥардыллыы барар. Ол гынан баран туһаныллыбакка туһаныллыбакка сытар сир диэн суох дьиҥинэн, но по документы кини атын киһи эрэ буолуон сөп. Ол гынан баран аймаҕа холоро эдьиийэ убайа ол эһэтэ эбэтэ диэн буолар. Олорго кэлэн түһэн эдэр дьэ киһи оттоон иһин барытын туһан олороллор. Холоро куоракка олорор дьоннорун иһин оттууллар, эбинэллэр бээлэригэр. Түүлэһэллэр. Саҥа хаһаайыстыба күндээҕи тиэн аҕа хаһаайыстыба тэринэр буоллахпына иһирдинэр кыам суох буоллаҕа син ханна да буоларын курдуктуу. Доһуох баар иһин биир үүт хайаҕас баар. Дьэ, олох кыбыс-кытаанах буолбатах. Ханан эрэ холоро чугас хороҕор чугас, суруҕар ыраах да буоллар дьэ бу маннык эти биһи федеральный трасса кытытар ити Элгээн диэн үрдээх улахан сир бар дии. Итиннэ участок ити иһирэ диэн ити барыта күндэ иһирэ. Оттонор ходуһа ити. Итини барытын итиннэ быттык хоннох элбэх олорун. Ол иһиттэн баран ыл мантан ыл диэн. Холоро ол технологка хаҥа ыал буолан баран хөһүлэннэ. Ол онно иһир иһир биэрдилэр бэйэ туттууругар холобура икки оту ылар кини ол территория бөһүөлэк чугаһыттан урут барбыт дьоннор иһирдэрин ылла холобура манна олорор киһи эмиэ ханнык эрэ суох буолбут киһи иһирин ылла просто олору были бааһынайдарбыт эрэ пожизненно наследуемые диэн оҥоттордохторо дии онтон Кэнники били тоһокуон наһаа уларыйбыта да күүскэ ол иһин билин арендный договор диэн. Онтон 5 сыл договордаһан уһаппатах буоллаххына уже барбыт буоллаҕына хаалар буоллаҕа дии. Ону көспүт, бааһынайдыылан баран олох көһөн хаалбыт дьонно арыгынчы үүммэт игин диэн бырахпыт сирдэрин барытын күрүөлээн хаһаалаан уже сирдэнэллэр. Но олох мин хирим хуох диэн ытанан бу сүөһү ииттиэхпин хирим хуох игин диэн сылдьар хуох чэ. биир күндэ преимуществота диэххэ сөп ити хири уота улахана. Киэҥэ дэлэһэ. Үчүгэй холобур. Үчүгэй холобур. Оттон һырдык аартыка төннөн кэллэхэ олорор чэ үүтү бородууксуйаны оҥорон нэһилиэнньэҕэ атыылыырын, үлэни-хамнаһы биэрэрин таһыгар кини оттон нэһилиэк олоҕор быһаччы кытта олорор, олох орооһо олорор да диэххэ сөп улахан тэрилтэ буоллаҕа дии. Кинитэ суох күндэйи хатаммат, күндэйи суох кини эмиэ хатаммат. Ити бородууксуйа оҥорон таһааран өссө тугу үлэлиигитий? Бу өҥөнү оҥорорбут быһыытынан Холобур, өҥөрө буолбакка, уопсайынан нэһилиэк олоҕор-дьаһаҕар бүтүннүү кыттыытын туһунан. Бүтүннүү кыттыытын туһунан барытыгар кытта олоробут. Барытыгар буоллаҕа. Биһиги олох уратыбыт диэн нэһилиэгинэн бүттүүн диэн. Ол иһин буоллаана хара маҥнайгыттан оннук өйдөбүл киирэн хаалбыт нэһилиэгинэн бүттүүн диэн. Ол иһин эн оскуола буол, балыыһа буол, кулууп буол, ырдык аартык буол, олох мунньа сыта түстүлэр, планерка буолла. Эн маны гынаҕын, эн маны гынаҕын, ону ким да эй диэбэт. Ол мин оскуолабын, мин олуботунньукка барбаппын, мин балыыһабын итиннэ түөтэрэ киһилээхпин, манна кыттыспаппын, ол хайа территорияны баран ыраастаабаппын игин диэбит. Бу ол курдук баларбыт били бээлэрэ үптээх-астаах буолан главный спонсордарбыт буолаллар. Туох баар ити тыа хаһаайыстыбатын мероприятиетын иилээн-хаалаан тыа хаһаайыстыбатын күнүн кочегардар, доярдар күннэригэр тиийэ, ыанньыксыт күнүгэр тиийэ мероприятиен олох дорҕоонноохтук, далааһыннаахтык тэрийэн холобур көрдөр олороллор. Культурнай мероприятие буоллун, спортивнай буоллун, производственный барытыгар кытталлар. Онон атын да тэрилтэлэрбит эмиэ оннуктар. Бэйэбит бары испитигэр. Ити өҥөнү оҥорууга этэн испитин дии. Үс хотонноохпут. Бастакы хотоммут 2010 сыллаахха тутуллубута. Иккиспит 15-кэ үс төбөлөр этилэр. Уонна былырыыныттан эбии биэһэн төбөҕө туттан киллэрбиппит бэйэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу сылтан сыл аайы бу дьоммут кырдьан иһэллэр, кыаммат буолан иһэллэр, иһин биир сүөһүлэрин эһэллэригэр тиийэллэр оттон бу онно поддержкаламмыт бу сүөһүлэрин имири эһэн кэбиспэтиннэр диэммитин биир ол дьонтон кыралаан үстүү-түөртүү ынаҕа иһин биир ыла олоробут. Оттон быйыл буоллаҕынан эмиэ төрдүс хотоммутугар 120 төбөҕө хотоҥҥо сүүрэ көтө сылдьабыт. Быйыл киириэхтээх. Хаҥа тута хаҥа. Хаҥа тута хаҥа сүүрэ сылдьабыт. Бу хотоннорго былырыын биһан алта хаһаайыстыба 200 биһан сүөһүтэ кыстаан тахсыбыта. Мантан үс чордон биирэ ыанарынах буолар, уоннаҕата ыччат сүөһү буолар. Оттон уонна хайын буолбутун кэнниттэн бары бу хотонтон тутуспутунан хайылыктарынан тарҕаһаллар. Алта хайылыктаахпыт. От бу алта хайылыгы биир ол Хевельскай союз ыһыллан туругуттан быраҕыллан турбут хайылыктара этэ буоллаҕа дии. Тоһо хайыр хайылыкка иһин биир дьоннор олорбуттара, биир бэйэлэрин чаһаныйдарын курдук олордохторо дии. Хорох хайылыктарбыт олох имири эһиллэн олох дьиэлэрин кытта көтүрэн барбыт айылыктары кытта бааллар этэ. Аһа, оттон ону олору чөлүгэр түһэртээммит бу Розалия Олимпиевнабыт бэйэтэ хайылыкка улааппыт, отун үлэлээбит буолан, олох ис дууһатынан ыалдьар буолан, бу кооперативтааһын үлэтигэр аан бастаан бу хайылыктартан чөлүгэр түһэриигэ саҕалаабыта. Бу манна аан бастакы ол Неккай Хайалга үрүтэ, муостата бүтүннүү көтүллэн турар дьиэлэри ремоннаталаан, титиигин кыратык эмиэ ремонну түһэн баран икки ыалы уонна аҕыйах ыалтан сүөһү тутан таһаарбыта аан бастаан. Ити 2011 сыллаахха. Тутан таһаартаабыта дьэ онно ол ол эттибит дии Ол хакка дьон өйө-санаата олох атын этэ, утарылаһааччылардаан эрэ элбэхтэр этэ. Баҕалаах уох этэ. Баҕалаах уох этэ, онтон ити хайылыктааһын, ити хамсааһын барбытын кэнниттэн дьон санаата дьэ били маннык түмсэн үлэлээһин диэн өйдөбүл киирэн барбыта. Ити хайылыктааһынтан. Дьонтон билиһин биир дьон дьону көрөннөр иһин биир иҥсэрэллэр хайыылар буоллаа дии мин маннык гынаммын мин хиннэнэ барыахпын сөбөбүй диэн. Онтон ити 2010 сыллаахха бастакы хотоммут тутуллан киирэригэр эмиэ дьэ били итэҕэйбэт буолуу киһи эмиэ элбэх этэ буоллаа дии. Дьэ мин оппун энһиэбит буолуоҥ, мин үүппүн хайдах ааҕыаххытый, хайыаххытый диэн тиһин биир албыннаппыт дьон элбэх буоллаа дии олоххо. Ол иһин чэ били улууспалаах ыалтан олох улууспалаах ыалтан ыаллартан бу кыаммат буолбут дьоннортон эмиэ ол хакка уонча хаһаайыстыба киирбитэ. Аҕыс уонча төбөтө киирбитэ. Дьэ онтон Олимпиевна ол үлэһиттэр булаттаан онно. үлэлэтэн үлэбитин күүстээхтик. Бүгүҥҥү туругар тиийэн кэллэххэ. Отон тэрилтэҥ үлэһиттэрин орто хамнаһа төһөнү биллэн турар холобур кыһын сайын араастаһар буолуон сөп. Фермаҕа үлэһиттэрбит бу билигин орто хамнас дояркалар кинилэр тоҕуһунтан тахтыһынча. Ким дояркалыы барыан баҕарар? Кыһын өттүгэр, конечно, үүт аҕыйаҕар үүттэн тутулуктаах. Төһө төһө үүтү ыыбыттарыттан ол иһинчэ орто хамнас чордон чордон биэстиэххэ. Маслацакка переработкабытыгар орто хамнас биэһэн төттүнчэ. Холобур, нэһилиэк таһымыгар холобур киһи биллэн турар үлэтигэр ханан ким даҕаны мэлдьэспэт, үлэтэ кирдээн ким да мэлдьэспэт гынан баран холобур нэһилиэк таһымыгар киһи бу дьиэ кэргэнин иитэн дохуоттаах буолан оттон этэҥҥэ үлэлии хамсыыларыгар иһин эппиэттэһэр буоллаах. Олор уонна оттон биллэн турар атын нэһилиэктэри кытта тэҥнээн холоон көрдөххө холобур. Оттон күндү көрөөччүлэр, манан биһиги оттон бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөхпүт. Биллэн турар, мин тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ буолбатахпын. Мин Уйбаан Петрович Пономарев курдук тыа хаһаайыстыбатын дириҥник билэрим, ырытарым эбитэ буоллар өссө элбэҕи ыйытыым эбитэ буолуо. Онон мин тугу эрэ иһитэ ыйыппатах буоллахпытына эһиги бу видеобут анныгар хайаан даҕаны ыйытыыларгытын суруйуҥ. Биһиги барытын мунньан бараммыт тохтуу түһэн баран балачча көрбүттэрин кэнниттэн биһиги бу күндэйлэр хаһан баҕарар булан ылыахпыт диэх баарбаппын гынан мэлдьи билсэбит, сибээстэһэбит. Күндэйэҕэ биһиги кыымнар элбэхтик сылдьабыт, кэлэбит, барабыт даҕаны онтон биһиги журналистарбыт онтон төрүттээх журналистар бааллар холобур. Онон Эһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, кэпсээбиккитигэр, сырдаппыккытыгар махтал буоллун уонна оттон үлэҕит-хамнаскыт таһаарыылаах буоллун. Мантан хайын дьэ үлэҕит күстүүр үҥкүөр буолла. Үүт элбиир, от-мас үлэтэ хаҥаланар, онно барытыгар ситиһиини уонна табыллыыны баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолуҥ.